Oke, we on live. Halo, selamat malam kepada semua sabahan dan kepada semua Anda yang sedang melihat live video ini daripada live video page Facebook. Saya Moses P.A. Ampang akan menunggu seorang anak muda generasi Sabah daripada DUN Inanam, daripada kawasan Inanam yang akan bertanding atas tiket calon bebas. Ia adalah sesuatu yang sangat baru dan luar biasa. Ini apa kerana konsep pembawaan yang dibawakan oleh anak muda ini adalah sangat luar biasa. Sebelum ini kita mempunyai persepsi yang berbeza tentang orang yang bertanding atas tiket bebas, tetapi apabila anak muda ini mencalonkan diri sebagai calon bebas, ia telah membawa pengertian yang baru, membawa satu pandangan yang berbeza dan sangat luar biasa. Jadi tanpa berlengah masa lagi, saya ingin memperkenalkan anda seorang anak muda yang mana beliau sangat dikenali di Facebook dengan nama DSJZ, ataupun nama sebenar beliau adalah Achmat Norasirul Noratype, yang merupakan seorang anak muda di kawasan DUN Inanam. Okey, baiklah. Tanpa terberlengah lagi, mari kita adalah mungkin lebih afdal ataupun lebih baik saya memberikan peluang kepada beliau untuk memperkenalkan diri dengan lebih jelas lagi kepada anda di luar sana daripada DUN kawasan Inanam. Yes, brother DSJZ, atau saya lebih terpanggil anda brother. Sila perkenalkan diri anda. Oke, thank you Bro Moses dari jauh di sana buat live untuk kita pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak karena sudi sekali lagi menjadi moderator untuk jadikan saya untuk bercakap lah di dalam live pada kali ini. Kali ini dia buat live melalui page Achmat Norasirul lah. Terima kasih banyak-banyak. No Oke, worries. so saya memperkenalkan diri saya. Saya Achmat Nur Ashrul bin Nur Taib. Saya punya nama timangan atau nama pena dipanggil DSJZ. So itu sebenarnya nama sejak saya berjuang menggunakan nama pena sebagai aktivis lah selama ini. So saya menjadi aktivis lebih kurang sekitar berapa tahun, Bro? Sekitar agak Lebih lama ya? kurang 10 tahun juga. Ya, lebih kurang 10 tahun. Oke, saya berasal dari kampung Mensiang Menggatal dan saya dilahirkan di Queen Elizabeth, bersekolah rendah di SK Darau Menggatal, bersekolah menengah pula di SMK Menggatal. Waktu itu SMK Menggatal dia pada tahun 2004 dia sudah migrate nama dia pergi SMK Bandaraya masa itu. So lepas tu saya move pergi Pre-Commerce UiTM Sabah. Selepas UiTM Sabah, saya melanjutkan pelajaran diploma dalam pengurusan pelancongan di UiTM Sarawak Cawangan Samarahan. Jadi saya menjalankan perniagaan sejak dari sekolah lagi sebenarnya. Saya memulakan kepimpinan tu sejak dari sekolah lagi. Saya aktif dalam sekolah, memimpin dalam beberapa persatuan. Masuk ke universiti juga saya sudah biasa dalam melakukan kepimpinan. Dan selepas itu, selepas saya sekolah daripada UiTM, saya graduate dan saya mula bekerja di Kota Kinabalu sebagai tukang cuci dan front office di salah sebuah backpackers ya di KK. Oke, lepas tu baru saya memulakan saya punya
career dalam dunia pelancongan. Saya menjadi tour executive di salah satu travel agency di Center Point Sabah, and then saya sambung study short term punya study, jadi National Tourist Guide, Blue Badge, yang mana saya boleh membawa pelancong ke seluruh Malaysia menggunakan lesen tersebut. Dan waktu itu juga saya bekerja di salah sebuah syarikat ataupun branch syarikat berasal daripada Jerman, dan sebelum saya berniat untuk menjalankan 100% perniagaan, saya menjalankan freelance sebagai pemandu pelancong, kebanyakan masa di Sandakan, Ladatu, Tawau, dan juga saya juga membuat perniagaan kecil-kecilan, dan saya membuka sebuah perniagaan pelancongan budget resort di Tuaran sebelum ini. Jadi pengalaman-pengalaman ini saya sambung apabila saya melihat banyak ada masalah dalam kita mahu berkembang. Masa tu saya umur masih muda, sekitar 20-21 tahun. So saya mencari pelbagai jalan untuk mengembangkan bisnes saya. Akhirnya saya mampu membuka lagi satu bisnes consultant. Waktu itu saya sudah mula untuk buat consultant, sebenarnya social business sebenarnya. Waktu itu saya belum tahu lagi term dia. Saya buat satu bisnes membantu orang untuk mengeluarkan lesen perniagaan dan juga pembangunan bisnes. Lepas tu kita mempunyai pelbagai laluan-laluan bisnes, sehingga saya mengembangkan satu lagi bisnes dalam berkaitan dengan IT, di mana saya memulakan projek IT on demand application, yang itu saya mulakan sebenarnya 3 tahun lalu, di mana saya fikir ada keperluan kita sebagai rakyat Sabah untuk mengambil serta dalam dunia IT ni, terutamanya dalam pembangunan aplikasi telefon pintar. So disitulah tertimbulnya ataupun timbulnya saya punya projek Ride Runner, satu aplikasi yang boleh kita buat boleh dikatakan sebagai taksi motor dan juga runner service menggunakan app tu. So dengan aplikasi ini kita dapat membuka banyak peluang pekerjaan dan juga peluang bisnes. Dan sebelum itu juga saya juga menjalankan gerakan amal dan sosial yang dipanggil Projek Ben 10 Sen. So mungkin itu agak ramai yang tahu Projek Ben 10 Sen. Sebelum ini dia sering berkumandang di era Sabah. Iklan tu berulang-ulang. Terima kasih Era Sabah sebab dia bagi iklan secara percuma untuk kita bantu orang yang memerlukan. Dan kini selain itu juga saya menjalankan amal prihatin Sabah, gerakan amal ataupun gerakan membantu rakyat yang memerlukan. Yang ini memang kita tidak kategori, kita akan bantu siapa yang betul-betul memerlukan. So the biggest kita punya projek yang kita pernah buat adalah kita membina satu rumah OKU, dan juga kita bantu mereka daripada zero sampai dorang boleh berdiri sendiri. So maksudnya di sini kita selamatkan satu keluarga 4 adik-beradik OKU ni, kita selamatkan dorang, kita pindahkan dorang ke satu tempat, memberi rumah secara percuma, dan juga kita bagi lagi kita bina satu projek kedai runcit untuk mereka menjalankan perniagaan mereka di sana. So bermacam lagi kerja amal yang kita buat. Yang paling latest yang pernah saya buat sebelum ni adalah sewaktu PKP PKP pertama dan kedua memang sangat payah untuk keluar daripada rumah, memang tidak boleh. Tapi satu-satunya aplikasi Sabah yang membenarkan yang bergerak adalah Ride Runner, aplikasi Sabah.
yang saya percaya dia salah satu, boleh dikatakan satu satu bless dalam musibah yang berlaku tu dia adalah bless, di mana kita mampu menggunakan aplikasi ini untuk memberi uh, peluang pekerjaan kepada beberapa riders yang bersedia untuk berjuang dan berkorban di atas jalan raya pada waktu itu, dan juga kita menggerakkan ekonomi setempat pada waktu itu. Bayangkan orang tidak mampu berjualan sebab tidak ada tukang COD, tidak boleh berhantar macam tu. So kita kita cuba hubungkan orang-orang macam ni melalui aplikasi Ride Runner. So waktu itu sambil kita progres, kita juga menjalankan satu projek untuk membantu orang-orang yang terkandas dalam memberi bantuan asas, iaitu makanan makanan ruji, beras, telur, tepung, minyak dan sebagainya. So kita mampu membantu pada waktu itu sekitar lebih kurang 650 keluarga. So bayangkan ya bro, kita kita dapat sebenarnya semua ni adalah hasil daripada mandat rakyat. Oke, jadi dengan mandat rakyat ni banyak sebenarnya kerja yang saya bagilah. So itu sedikit sebanyak yang saya boleh kongsi untuk diri saya lah. Wah, bro, Anda telah menerangkan dengan panjang lebar tentang perjalanan hidup Anda selama ini, tentang sumbangan masyarakat yang telah Anda taburkan selama ini. Pada usia yang sebegini muda, Anda telah melakukan sesuatu yang luar biasa dan ia sungguh menakjubkan dan sangat membanggakan bagi golongan anak-anak muda yang telah berbakti kepada masyarakat. Jadi, saya ingin meneruskan persoalan untuk mengetahui dengan lebih lanjut tentang apa sebenarnya yang Anda inginkan seterusnya. Jadi, persoalannya ialah mengapa Anda calonkan diri di dalam PRN Sabah ke-16 ni? Apakah faktor yang telah mencetuskan Anda untuk menjadi menawarkan diri dalam PRN yang ke-16 di Sabah ini? Dipersilakan. Oke, soalan yang baik ya bro. Kenapa saya calonkan diri saya dalam PRN Sabah ni sebenarnya adalah salah satu kekecewaan saya terhadap apa terhadap keadaan politik semasa di Sabah ni terutamanya. Dan memang secara keseluruhan saya sangat kecewa dengan keadaan politik semasa di Malaysia ni. Jadi di sini saya sebenarnya belum lagi bercadang untuk membuat langkah pertama ni, sebab saya planning untuk melangkah ke depan melalui PRU untuk parlimen sebenarnya. Tapi apabila berlaku situasi ketidakstabilan politik yang baru-baru ini, di mana ahli-ahli politik yang melompat untuk menjatuhkan kerajaan pada masa itu sudah cukup membuat kita rasa menjengkelkan. Kita rasa benci sebenarnya. Kita anak muda, kita rasa tidak suka benda ini berlaku. Dan saya sendiri dalam dunia perniagaan, saya merasakan ini adalah satu ketidakstabilan atau ketidakketentuan keadaan yang menyebabkan ekonomi kita pun akan terjangkit. Dan kita tidak mampu progres dalam keadaan macam ni. Dengan permainan-permainan politik di atas sana sebelum ni, membuatkan kita tidak tahu di mana arah dan tujuan kita mau bisnes ni. Of course, kalau orang yang buat bisnes biasa, jual keropok, jual gula-gula, jual sabun, jual keperluan runcit, itu tidak masalah. Tapi bagi saya adalah seorang developer
ataupun founder yang membawa satu peluang ataupun apa namanya, kita mengambil serta dalam teknologi pembangunan IT, terutama berkaitan dalam aplikasi telefon pintar nih. Jadi bayangkan sekarang saya menjalankan satu project social business, yaitu Red Runner. Jadi kita memerlukan dasar-dasar baru. Kita memerlukan orang-orang di atas sana bercerita tentang dasar. Bagaimana kita meletakkan dasar, contohnya dalam dunia backhailing nih, macam mana kita membantu masyarakat ataupun mereka yang penggerak-penggerak startup nih untuk bagi dorang satu support dasar supaya ada pihak-pihak lain boleh membantu. Contohnya macam project bike hailing ni kita memerlukan player-player lain dalam industri, termasuk mereka yang menjalankan perniagaan insurans. Jadi bayangkan apabila tiada dasar dalam kita punya project ni, dia menyebabkan satu keputusan yang tergantung. Maksudnya di sini, apabila berlaku kemalangan contohnya, itu menyebabkan ada dispute dari segi tuntutan klaim insurans. Jadi pihak-pihak ini dia tidak mampu membuat keputusan kerana tidak boleh merujuk apapun dasar sebab dasar itu belum wujud. Nah, jadi di sini kita berbalik kepada fikiran kita yang mau mengembangkan sesuatu dan memberi sesuatu kepada rakyat di Sabah. Kita sebenarnya mahu ada jawapan ataupun ada laluan yang di mana kita akan pergi lepas ni. Tapi bila ada ketidakstabilan politik macam ni, kita akan jadi tergantung. Mereka hanya fikir bercerita tentang memburukan antara satu sama lain, lompat sana sini, cerita pasal GLC, cerita pasal rasuah. Mereka sibuk tentang benda-benda yang tidak bagi faedah kepada rakyat. Jadi kita di sini kita akan merasakan kita tergantung. Kita mau pergi jauh pun tidak dapat. Kita stay pun kita rasa tidak secure sebab orang tidak support, orang tidak yakin dengan perkara-perkara baru ni. Kalau kerajaan tidak support, macam mana kita boleh maju ke depan? Orang-orang politik, orang-orang yang menjadi wakil mandat rakyat ni, mendapat mandat daripada rakyat, mereka sepatutnya bercerita tentang polisi-polisi yang memberi manfaat kepada rakyat, mengeluarkan fikiran ataupun idea, pandangan ataupun sesuatu kajian ataupun sesuatu pendedahan, pendekatan yang mana kita boleh kembalikan kepada rakyat untuk memberi manfaat kepada rakyat. Tapi apa yang berlaku sekarang, kita langsung tidak lihat apa-apa progres yang mampu memberi manfaat kepada rakyat, terutamanya dalam melihat masa depan kita dalam tempo 5 hingga 10 tahun akan datang. So bayangkan, kalau kita tidak nampak benda ni, jadi kita mau pergi mana sebenarnya? Mereka di atas sana mungkin akan semakin tua, tapi langsung tiada persediaan untuk melapiskan anak muda ni. Jadi, bila mereka tidak persediaan, bro, kita akan fikir, siapa yang akan melapiskan kita punya pemerintahan nanti ni? Ada pernah bro terfikir ya begitu? Siapa akan melapiskan? Siapa akan melapiskan mereka? Jadi jawapannya tidak lain dan tidak bukan, mereka akan meletakkan keturunan mereka ataupun pemimpin-pemimpin yang mampu membawa kelebihan sama mereka untuk mengekalkan kuasa tapi tidak pandai buat kerja. Jadi proses tu dia akan berulang-ulang. Dia akan berulang-ulang sehingga kita pun menjadi muak macam sampai sekarang. Terutamanya macam saya sendiri, saya memang rasa muak. Saya rasa macam saya sudah unfollow banyak newspaper. Saya rasa newspaper yang keluar dia punya berita kebanyakan cuma politik. Kita tidak nampak apa-apa dasar yang mampu memberi manfaat pada rakyat.
Nah, itu yang saya lihat sekarang. Jadi di atas kekecewaan saya, atas rasa kekesalan melihat ketidak ketidakpastian, ketidakstabilan politik yang berlaku di Sabah, saya rasa saya patut berdiri untuk membuat langkah pertama dan mesti bersuara dulu untuk dapat perhatian lebih ramai anak muda. Jadi itu kenapa saya mesti berdiri dulu, sebab tiada pilihan lain. Saya rasa terpanggil, saya tidak sempat sudah mau campaign sebab kita ada snap election, so saya kena berdiri depan dulu dan saya mesti kena jadi game changer. So itu kenapa saya perlu mencalonkan diri di PRN Sabah ke-16 ini. Wah, Bro telah memberikan satu penerangan yang mampu memberikan kelayakan ataupun justifikasi untuk bertanding pada PRN kali ini, dan kesemua alasan yang anda berikan sebentar tadi sangat menusuk di hati, sebab memang apa yang diperkatakan itu adalah benar dan ia berfakta, kerana semua anda yang ada di sini yang sedang melihat, anda juga telah menjadi saksi kepada kejadian ini. Anda telah melihat bagaimana ketidakstabilan politik telah memaksa semua pihak, anda termasuk diri sendiri, kita semua, menyebabkan ketidakstabilan ekonomi. Kita semua susah mau cari makan, dan syukur kerana di DUN N18 di SCZ ataupun Ajmat telah tampil mempersembahkan diri kepada anda semua untuk mewakili suara anda bagi memastikan keadaan ini tidak akan berlaku lagi. Walaupun pada masa ini cuma satu suara, tetapi suara itu sangat sangat kuat. Ia seperti berkumandang di udara, dan suara-suara itu sebenarnya mewakili suara kita semua. Baiklah, kita akan beralih kepada soalan seterusnya. Soalan seterusnya ialah, anda ingin menampilkan diri, mempersembahkan diri sebagai seorang calon. Tapi mengapa memilih calon bebas dan tidak menyertai mana-mana parti politik? Dipersilakan. Perut berangin sedikit bro, jadi kena kasih keluar angin dulu baru boleh bercakap panjang. Oke, oke, ini soalan yang sangat sangat baik bagi saya untuk saya menyatakan pendirian saya. Ramai yang tertanya-tanya dan ramai juga yang merasa kesal sebab saya memilih sebagai calon bebas atau berdiri sebagai calon bebas. Saya memilih sebagai calon bebas sebenarnya adalah kerana keinginan saya untuk melontarkan suara-suara yang tidak didengari oleh mereka di atas sana, atau mereka-mereka yang banyak kuasa, yang mampu mendapatkan sokongan ramai dengan nilai wang yang tinggi, tapi mereka tidak mendengar orang-orang yang kerdil, orang-orang yang tidak mampu, orang-orang yang sangat-sangat tidak, yang selalu diabaikan, yaitu antaranya adalah rakyat-rakyat marhen yang tidak mempunyai pendapatan yang sesuai dengan keadaan zaman sekarang, mereka-mereka yang sudah terlalu tua, yang tidak mampu melontarkan kata-kata yang lebih dari itu, mereka-mereka yang mungkin tidak ada nilai di mata pemain-pemain politik pada masa kini. Jadi, saya berfikir saya tidak boleh ikut parti-parti yang ada sekarang. Bagi saya, parti-parti yang ada sekarang adalah parti-parti, saya boleh katakan parti-parti kuda tua. Kuda tua bukan satu perkara yang negatif,
tapi kita pikir dalam satu perspektif yang lain. Mereka-mereka yang ada di parti-parti sekarang adalah mereka-mereka yang sudah berlompat-lompatan ataupun menukar-nukar parti atau bendera mereka. Menukar warna ke satu warna ke warna yang lain. Tapi bila kita kembali balik kepada fikiran yang ada, kita kita melihat mereka yang berdiri ini dorang-dorang saja sebenarnya. So, untuk apa saya ikut parti? Untuk apa saya ikut parti apabila kita tahu siapa orang nih? Dia bekas dari mana? Dia lompat dari mana? Selama dia menjalankan pentadbiran melalui mandat rakyat, apa yang dia sudah sumbangkan? Dan apa banyak masalah Sabah yang sebenarnya tidak pernah orang mampu selesaikan, terutamanya dalam konteks yang lebih besar, yaitu Perjanjian Malaysia 1963. Apa yang mereka boleh capai? Tapi itu isu nasional. Kita berbalik kepada fitrah. Apa sebenarnya kita perlukan? Terutamanya anak muda. Apa yang sebenarnya kita perlukan? Adakah kita mau cerita pasal PTI, cerita pasal hak MS633, kita cerita pasal dasar itu, dasar ini, tapi sebenarnya kita terlampau jauh untuk berfikir daripada keperluan kita yang sebenar, yaitu kita memerlukan pekerjaan yang stabil, kita memerlukan ekonomi yang stabil, kita memerlukan keselamatan yang baik, kita memerlukan satu ekosistem kesihatan yang lebih baik, dan juga kebajikan-kebajikan pada mereka yang memerlukan, terutamanya golongan KU, golongan orang yang tercicir, golongan orang yang ibu tunggal atau ayah tunggal. Mereka semua ini ada suara dorang. Tapi siapa mau suarakan ini semua? Sebab yang di parti-parti sana semua sibuk untuk counter attack, counter attack. Kamu paham maksudnya kan, bro? Semua mau menyerang itu, menyerang ini, ada yang tidak puas hati, memburukkan antara satu sama lain. Tapi tiada satupun yang mencerita tentang nasib-nasib, impak-impak hasil daripada permainan-permainan politik nih. So dia memberi kesan kepada kita. Jadi bayangkan kalau saya masuk mana-mana parti, dan saya yakin dan percaya sebelum ini saya ada di offer oleh mana-mana parti sebelum ini. Ada parti yang offer saya, tapi saya tolak. Saya tolak dengan baik disebabkan saya menjelaskan perjuangan kita berbeza. Saya bukan sombong untuk menolak ajakan orang. Saya paham itu satu tawaran yang baik. Tapi kenapa saya pikir saya perlu berdiri bebas? Karena perjuangan saya sangat-sangat berbeza. Perjuangan saya adalah untuk membangkitkan, membakar semangat anak muda supaya berani berdiri bersuara. Lepas berani berdiri bersuara, beranilah untuk bertanding. Berani bertanding, jadilah pemimpin yang baik. Dan kita mengukir masa depan kita sendiri. Kita memilih, kita menyusun kita punya masa depan sendiri. Itu yang saya mau. Jadi, kalau saya masuk pergi parti lain, saya membawa ideologi saya kepada dorang, confirm melanggar. Dan mungkin saya berlawan dengan kepala-kepala parti. Mungkin silap-silap saya pula yang dorang cakap, trip jadi kepala parti. Jadi kita tidak mau main di game parti politik nih. Kita main di laluan yang lain. Kita berdiri di laluan yang lain, di perjuangan yang lain, dan di situ yang saya coba untuk sampaikan kepada anak-anak muda di sana. Kenapa saya berdiri calon bebas? Karena kita tidak mau diikat atau dibelenggu oleh doktrin-doktrin lama, terutamanya doktrin-doktrin politik kuda tua yang sangat-sangat mengikat potensi-potensi anak muda untuk melontarkan ide, menunjukkan creativity, dan juga memberi impact yang besar supaya anak-anak muda lain boleh progres untuk menjadi pelapis di masa depan, terutamanya untuk Sabah yang tercinta. Jadi bayangkan
Kalau tiada siapa yang mencetus perkara ini? Kalau tiada siapa yang mencetus satu gerakan ataupun semangat supaya kita punya darah panas anak muda ini tidak dibakar, maka kita akan terus begini. Kita tidak akan pergi kemana-mana, melainkan kita hanya melihat, oke, selepas kerajaan E tukar pergi B, B tukar C, lepas itu dia putar-putar, campur tambah, tolak, bahagi, itu juga orang dia. Beza dia parti politik, bendera, parti politik, bendera, logo, itu saja yang berubah. Tapi orang di sana berbeza. Oke, jadi bagi saya, dengan menjadi calon bebas juga kita mempunyai kebebasan, kebebasan untuk berpikir tanpa ada had. Saya percaya ramai anak muda yang menggunakan platform parti, tapi potensi mereka diikat. Saya ada salah satu kawan di FB yang memang ultra dengan satu parti ini, tapi pemikiran dia cantik bila dia sharing di Facebook tuh cantik. Tapi masalah dia tidak boleh buat apa-apa sebab suara dia cuma tinggal di situ saja. Tapi bila cerita pasal PRN atau PRU, dia tidak dicalonkan. Dan diletakkan orang-orang yang saya rasa tidak sesuai untuk berdiri lagi. Sebab kita perlukan anak-anak muda berfikir untuk bersedia masa depan kita nih. Masa depan kita lebih mencabar, lebih cepat, lebih laju macam 5G sudah masuk. Tapi apa kita buat di sini Sabah? Masih ada pelajar yang terpaksa naik bukit, naik pokok, baru jadi terkenal, baru ada tiang line telepon ataupun 4G di sana. Bayangkan berapa teruk bila ada isu, contohnya macam isu Bebiona masa dulu. Seolah-olah bunyi dia macam ni. Saya terpaksa menipu supaya dapat perhatian. Ndak hina kah anak muda kita? Ndak hina kah orang Sabah? Apabila terpaksa bersuara macam tu. Tapi ini pun sudah menjadi isu seolah-olah kita pula disalahkan. Jadi inilah masanya kita kena jadi calon bebas dan kita bersuara tanpa perlu diikat di apa-apa parti pun. Kita boleh bercakap apa sih yang kita mau, yang kita fikir itu betul untuk kita punya zaman. Kita ada berbagai perspektif. Zaman kuda tua sudah berakhir dan ini adalah zaman anak muda bangkit. Inilah masanya zaman kita. Jadi kita perlu buat pembaharuan. Pembaharuan-pembaharuan ini adalah dengan kita bersuara dan melontarkan apa saja yang di pikiran kita yang penting dia mampu membawa perubahan kepada ramai orang. Jadi itu adalah alasan besar kenapa saya memilih jadi calon bebas. Saya yakin dan pasti perjuangan calon bebas ni mungkin nampak berbeza, nampak macam pemecah undi, tapi bayangkan sekali lagi apabila saya telah mendapat satu kepercayaan dalam satu kumpulan gerakan bebas yang lain, apabila mencapai satu persetujuan. Baru-baru ini bro, ada nampak newspaper atau news dari online? Oke, kita sudah buat satu gagasan calon bebas Sabah. Gagasan calon bebas Sabah. Imagine gagasan calon bebas Sabah yang menggabungkan calon-calon bebas. Orang di parti politik sana, orang sibuk untuk gabung sana, gabung sini, gabung sana, tapi di bahagian politik. Tapi kita pula menggabungkan menjadi satu gagasan atau idea di mana satu aspirasi yang kita persetujui dan kita yakin mampu membawa kebaikan pada masyarakat, itu membuatkan kita menjadikan satu gagasan gabungan yang saya yakin mampu memberi harapan baru kepada rakyat. Dan kita juga telah mencetuskan satu sejarah baru di Malaysia sebenarnya. Inilah game changer yang kita sudah buat. Kita mencetuskan idea baru bahawa tidak perlu parti pun kita mampu bergabung bersama.
tidak perlu pun parti, kita mampu berdiri dan juga bersaing bersama-sama dengan calon yang lain. Soal keuangan, soal uh, capacity, dia akan terjawab apabila kita sudah buat gabungan dan kita mampu berbahagi kita punya resource. Dan itu adalah kekuatan-kekuatan yang kita lihat, dia membantu kita untuk meloncat lebih jauh. Dan suara kita semakin luas, malah baru-baru ini kita sudah masuk, suara kita sudah masuk di newspaper, tidak kisah dalam bahasa Melayu, Cina ataupun English, dan juga kita masuk di ATV, dan juga dia tersebar-sebar, dia punya cerita ke seluruh Sabah Malaysia sebenarnya. Orang sudah nampak ada gerakan baru wujud, gagasan calon bebas, yang mana kita menggabungkan semua dengan pemikiran-pemikiran yang profesional, yang kita fokus pada menyelesaikan masalah, tapi bukan lagi cerita pasal politik. Jadi, saya berpikir peluang-peluang ini sebenarnya bukan bermula daripada saya, tapi cetusan itu sudah berlaku di sanubari orang lain. Cuma kita tinggal connect to each other saja. Dan sekarang saya mempunyai 5 dan saya percaya sampai masa kita akan grow juga. Jadi inilah kenapa bro, saya memilih calon bebas. Itu pendirian yang saya paling yakin sekali adalah suara kita tidak akan dihadkan kerana kita ada kepala di atas sana. Tapi dengan bebas, kita mampu bersuara apa saja tanpa perlu berfikir. Yang ada di atas sana blocking kita. Ada yang boleh atau tidak boleh. So, itulah kebebasan yang sebenar, bukan sekadar namanya calon bebas. Oke, terima kasih brother. Ya, saya bersetuju dengan semua pandangan yang Anda berikan. Yang saya tertarik sekali ialah jikalau dalam konsep parti kita ada seorang ketua. Jadi apa-apa yang kita lakukan, kita berpandukan kepada ketua. Tapi kalau bebas, kita tidak mempunyai ketua, tetapi kita mempunyai rakyat yang menentukan, mereka yang mengundi. Jadi konsep yang sebenarnya yang berhikmat untuk rakyat sebenarnya, kalau dilihat pada sudut ini, ya apa jelas sebenarnya adalah bebas. Sebab ya secara langsung terus kepada rakyat, bukan melalui parti politik. Oke, baiklah. Kita beralih kepada soalan seterusnya dan kita akan membincangkan perkara ini dengan lebih lanjut jika kita mempunyai masa lebih. Oke, soalan seterusnya ialah apakah pendapat anda tentang persaingan 10 penjuru? Kerana sewaktu penamaan calon sungguh mengejutkan apabila ramai yang mencalonkan diri dan lebih daripada seorang calon bebas yang telah menawarkan diri. Dan bagaimana anda mampu meneruskan melakukan perkara yang luar biasa pada PRN untuk 10 penjuru ini? Sila berikan pandangan anda. Saya pun sendiri sebenarnya tidak terkejut dengan 10 penjuru. Saya expect lebih daripada itu sebenarnya, bro. Tapi dengan adanya 10 penjuru ni, saya rasa mungkin satu bless bagi kita sebagai bebas, kerana rakyat sudah ada pelbagai pilihan sebenarnya. Kita dalam konteks pemikiran bebas ni, kita mau rakyat supaya hilangkan doktrin sama ada pilih A atau B. Pilih B atau A. Dia kena pilih dua saja. Sebab disebabkan A atau B itu dia berbentuk gergasi. Gabungan-gabungan parti yang perlu dipilih. Sebenarnya tidak begitu. Kita harus buang doktrin-doktrin lama ni. Doktrin yang memilih A atau B. Kita kena ada banyak pilihan yang kita rasa mereka mampu membawa nasib kita ke tempat yang lebih tinggi
dan aduan-aduan kita, rintihan-rintihan kita dilayan dengan baik. Bukan sekadar menjadi YB dan juga memakan gaji YB, menunggu peruntukan, lepas tu buat kerja, tiba-tiba lambat peruntukan, kita merajuk, lepas tu tidak mau buat kerja. Lepas tu buat satu perkara yang tidak baik. So, itu yang menyebabkan saya pikir rakyat perlu banyak pilihan. Jadi 10 penjuru itu sebenarnya satu peluang yang baik untuk rakyat, bukan untuk bebas sebenarnya. Tapi dari segi perjuangan saya sebagai uh, anak muda yang memperjuangkan ideologi anak muda bangkit Sabah, itu sangat penting bagi rakyat untuk memilih calon yang pandai buat kerja. Mereka harus tahu macam mana ataupun kualiti calon itu nanti bila diletakkan mandat kepada mereka. Jadi dalam 10 penjuru sekalipun, bila rakyat dapat menilai antara satu atau dua pilihan wakil ataupun calon-calon yang bertanding, mereka berhak untuk memilih orang itu. Tapi apa yang berlaku sekarang, doktrin memilih parti itu terlalu kuat. Doktrin memilih simbol atau warna itu terlalu kuat. Jadi, kita akan melihat perspektif lain, bro. Perspektif lain begini. Apabila berlaku PRU ataupun PRN macam sekarang nih, parti-parti politik mereka terus mengiklan brand dorang, bukan calon tuh. Jadi dorang cuma memperkuatkan brand dorang dengan nilai kekuatan keuangan mereka. Jadi dia akan merubah pandangan rakyat kepada sesuatu brand itu. Jadi, sewaktu sebelum penamaan calon, kita akan melihat mereka akan campaign sokong parti A, sokong parti A, sokong parti B, sokong parti B. Tapi pada waktu itu, jika kita melihat perspektif lebih luas lagi, kita melihat waktu itu geng-geng parti ini tengah bergaduh mencari mau dapatkan tuh kursi. Perasan nggak, bro? Jadi bila kita mau satu pemimpin tuh dia mau jadi pemimpin kita, walaupun dia dengan brand parti E contohnya, tapi bila ada perebutan kursi calon nih untuk bertanding nih, dia akan menjadi satu yang berteka-teki. Jadi orang hanya parti-parti ini hanya memilih kemudian siapa yang akan duduk di sana. Mereka akan pilih. Bagi saya siapa yang kuat lobby memang akan dapat dicalonkan di sana. Dan akan berlaku kecewa, drama-drama kecewa, dan terpaksa berlanggar antara satu sama lain walaupun dalam satu tim. Nah, imagine. Jadi, di sini kita perlu membuka banyak pikiran rakyat bahwa tidak semestinya kita perlu pilih gergasi A atau B. Kita harus memilih calon itu sendiri, kredibilitinya, kekuatan dia untuk melaksanakan kerja-kerja dia sebagai wakil rakyat nanti. Saya sentiasa berulang kali mengatakan kepada semua bahwa wakil rakyat kerja dia tidak semestinya bawa beras hantar pergi rumah. Wakil rakyat tidak semestinya kerja dia untuk pergi rumah, kasih tunjuk, kasih gambar selfie, tunjuk itu masalah. Wakil rakyat kerja dia bukan itu sebenarnya. Sebab itu NGO boleh buat. Banyak pihak boleh buat. MPKK pun boleh report benda tu. Boleh buat. Orang kampung boleh gotong royong pun sebenarnya benda tu. Datang untuk apa? Itu cuma permainan publicity. Jadi kita berfikir, apa sebenarnya fungsi wakil rakyat? Jadi seharusnya wakil rakyat tu dia kena memikirkan macam mana dia mau meletakkan masa depan tempat
dia menjaga tuh di mana arah tuju yang akan dia bawa untuk rakyat ataupun infrastruktur ataupun apa saja dasar-dasar yang membantu rakyat itu sendiri. Itu lebih penting. Dia mampu menggerakkan ekosistem-ekosistem pentadbiran setempat. Itu kerja wakil rakyat. Sebab setiap setiap isu-isu itu sebenarnya ada kementerian ataupun jabatan yang mampu take care benda tu. Cuma kita bila jadi wakil rakyat kita kena make sure benda tu happen. Takkan kita juga mau kasih betul pipe di sana. Takkan kita juga mau pasang atap di situ. Itu bagus suruh kontraktor sih ya. Senang. Nah, inilah permainan-permainan politik yang kita tidak suka. Jadi orang rasa, wah dia turun padang lah, wah dia tolong ini, dia tolong itu. Tapi itu digambar berapa banyak yang kena tolong. Tapi berapa banyak lagi yang tidak kena tolong. Nah, itu poin dia. Jadi bila sampai satu tahap, waktu itu ada dana, tolong-tolong sana, tolong sini, tolong sana, tolong sini. Tapi apabila tidak sudah dana, sebab tidak sudah dana dari kerajaan contohnya, so macam mana dia mau tolong? Oh, tunggu peruntukan. Tunggu peruntukan lagi. Rakyat tanya lagi, tunggu peruntukan. Rakyat pergi tanya pergi MPKK. MPKK tanya pergi jabatan ini. Pergi sini, pergi lagi tempat office wakil rakyat. Tunggu peruntukan. Belum ada peruntukan. Sudah ada kelulusan. Tapi belum lagi. Masih pending itu. Masih pending ini. Inilah birokrasi-birokrasi yang patut diselesaikan oleh wakil rakyat. Tapi kalau wakil rakyat itu sendiri tidak pandai menguruskan atau hanya mengharapkan peruntukan untuk terus memberi manfaat kepada rakyat, so itu sebenarnya tiada nilai untuk rakyat sebenarnya. Hanya mereka yang merasakan disentuh sebab kena datang pergi rumah dia saja. Sekarang kita ada Facebook, kita ada live macam ni, kita ada Instagram, ada WhatsApp. Saya boleh saja antar satu beras pergi rumah orang tanpa saya turun. Saya guna saya punya ekosistem Retrana contohnya. Orang tetap tahu saya yang turun. Bro paham maksudnya? So ini adalah salah paham yang berlaku. Jadi rakyat harus paham benda ini sebenarnya. Rakyat harus paham pemilihan-pemilihan calon, kriteria-kriteria dia bukan sekadar itu saja, mesti turun padang. Turun padang apa yang kamu maksudkan? Turun padang pergi rumah orang, turun padang kasih nampak dia banjir, kasih naik seluar dia lipat, basah, angkat selipar, itu memang turun padang, tapi itu bukan turun padang yang kita katakan buat kerja, tapi turun padang minta puji. Tangkap gambar, itu saya pun boleh buat. Saya belum jadi wakil rakyat, saya memang bergambar macam itu kerja saya. Saya NGO, saya boleh buat kerja. Saya bergambar, memang saya tolong, hantar beras, saya gambar. Itu kerja saya, sebab saya pakai duit donation. Dia pakai duit rakyat, apa dia mau apa? Dia ada organisasi di bawah dia. Kenapa dia perlu turun padang? Dia kena selesaikan masalah-masalah rakyat ini dengan kebijaksanaan yang dia ada. Bukan sekadar mau publicity. Ini berlaku banyak di banyak tempat sebenarnya. Yang mana sebenarnya ini tidak seharusnya berlaku. Kalau saya jadi wakil rakyat sekalipun, saya tidak akan turun banyak tempat, saya hanya menggunakan ekosistem ini supaya benda itu cepat selesai. Contoh ada masalah jabatan gantung, kita cari orang yang betul-betul ataupun pihak jabatan yang betul-betul menguruskan jabatan gantung. Kalau ada banjir atau ada masalah tanah runtuh, kita kena cari bahagian jabatan yang berkaitan dengan tanah runtuh. Contohnya mungkin di BKK ataupun JKR atau pihak-pihak yang menjaga di kawasan tersebut. Dia tergantung kepada zon dan sebagainya. Kalau ada banjir, siapa yang kita akan tanya? Sampah. Mesti dari DBKK contohnya. So kenapa kita perlu turun untuk pungut sampah semua tuh? Ini semua adalah publicity minta puji. Saya boleh katakan begitu. Sebab itu semua orang lain pun boleh buat sebenarnya. Dan boleh selfie pun benda tuh. Nah, jadi apa yang kita perlukan adalah memilih orang yang benar-benar boleh buat kerja. Orang pemimpin yang benar-benar berkredibiliti, mempunyai kepakaran dia sendiri. Bukan dia sekadar melantik diri dia, lepas tu bila dia melantik diri dia menjadi calon dari itu parti,
And then sebenarnya dia tidak tahu buat kerja. Paham kan maksudnya? Sama macam apa yang berlaku dengan menteri-menteri kita sekarang nih. Semua diletakkan di tempat yang bukan fungsi dia, bukan pengalaman dia. Kita kena ada menteri yang mengikut fungsi pengalaman yang dia ada. Kalau kau punya pengalaman sebagai contoh macam saya mempunyai bidang kepakaran dalam membangunkan bisnis, mewujudkan pendidikan cara baru ataupun kepada pelancongan. Saya boleh jaga bahagian pelancongan, saya boleh jaga bahagian pembangunan industri, saya boleh jaga bahagian ini. Tapi kalau orang tuh memang tidak background dalam apa-apa bidang, dia cuma tahu bercakap saja, kalau letak dia pergi dalam satu kementerian yang tidak kaitan dalam hidup dia, pengalaman dia, apa akan jadi dengan kementerian tuh? So itu maksud saya yang rakyat perlu paham. Rakyat perlu sadar bahwa walaupun banyak penjuru pun, kamu jangan sakit hati. Ramai yang sakit hati karena ini adalah doktrin-doktrin yang lama yang kita tidak boleh pakai sudah. Ini adalah pemikiran kepercayaan, orang bilang apa kena panggil badi, yang seolah-olah bila kita lebih daripada 3 tuh maksudnya yang lain tuh pemecah undi. Tidak begitu bosku. Tidak. Sebenarnya tidak. Ada suara-suara yang mau membawa perubahan, tapi kita melihat pada perspektif. Dan apa yang kita melihat daripada persaingan 10 penjuru ini, bro sendiri tahu apabila kita lihat list dia. Siapa mereka? Kita boleh tahu apa sumbangan mereka. Kita tahu memang dorang ada sumbangan, dorang pernah jadi pemimpin. Tapi antara mereka nih, siapa yang pernah bagi satu pemikiran ataupun pembawaan yang jelas di mana arah Inanam itu mau pergi? Di mana? Siapa? Siapa yang mau bawa N18 Inanam ini mau pergi mana? Ke arah mana? Orang-orang muda dia mau pergi mana? OKU dia mau pergi mana? Orang-orang yang berbisnis di kedai-kedai di sana tuh, dorang mau pergi mana? Nah, oke. Dengan pembangunan yang ada, contohnya di Inanam, di Menggatal, di kawasan Cendrakasih, itukah yang dorang mau? Cukup sekadar pembangunan macam tuh. Apa tambah baik yang dorang boleh buat? Apa yang kita boleh lihat masa depan nanti di N18 Inanam? Tiada. Semua cerita pasal, oke, kita akan hapuskan PTI. Kita akan bantu mendengar lebih banyak rakyat yang ada masalah. Kita akan buat gini, kita akan buat begitu. Tapi tiada satu benda yang kita mau melihat bahwa akan ada satu pembawaan kemajuan dari segi human resource dan juga pembangunan infrastruktur yang lebih baik kepada N18 Inanam terutamanya. Tiada. So, saya di sini berdiri bukan kerana saya cakap saya lebih bagus daripada orang lain, tapi sebagai anak muda dan yang paling muda dalam dalam pertandingan nih, saya juga adalah anak muda yang memerlukan laluan yang jelas. Kemana arah yang akan kita pergi nanti? Anak-anak, orang-orang kampung di sana, anak-anak muda, di mana nasib mereka nanti? Sekadar hantar beras kah sama dorang? Sekadar jadi cakung-cakung nggak? Itu yang kita kena pikir. Jadi rakyat kena pikir bahwa calon-calon yang mereka inginkan itu harus ada kriteria yang lebih baik yang membawa N18 ke arah yang lebih baik.
kita kena pikir yang lebih luas. Setakat tiba-tiba datang beras, datang zinc, itu bukan perubahan, bosku. Dia akan pandai habis. Tapi kita mau penambah baikan yang lebih baik. So itu adalah pandangan saya, bro, tentang 10 penjuru, di mana bagi saya kekuatan sudah dipecahkan. Dan waktu ini adalah waktu di mana tiada parti yang dominan. Tiada yang kuat sekarang. Disebabkan permainan politik kuda tua nih. Tiada yang dominan. Kecuali kamu ada banyak duit, saya nak beli cakap. Untuk yakinkan orang dengan nilai-nilai keuangan, itu mungkin ada kemenangan. Tapi bersifat sementara, itu kembali kepada diri rakyat itu sendiri. Sama ada rakyat tuh dia akan pikir, nilai uang ini akan menentukan masa depan dia, ataupun nilai ini menjual maruah dia semakin rendah macam longkang. Kita kena kembali kepada diri balik, apa yang kita perlukan. Kita tahu masalah di Nanam. Masalah dia adalah kembali kepada kita punya fitrah balik. Apa masalah dia? Pekerjaan, ekonomi itu kita mau kena naik balik ekonomi setempat tuh. Macam mana cara dia? Apa next yang kita perlu boleh buat? Apa yang perlu kita bangunkan? Apa yang perlu kita cipta? Apa yang perlu kita hasilkan? So inilah bagi saya perkara yang harus dipertimbangkan oleh pengundi-pengundi di luar sana di N1896. 10 penjuru itu sangat baik kerana Anda banyak pilihan dan saya adalah antara solusi Anda. So, itu pandangan saya. Oke, terima kasih, Brother. Anda telah memamerkan kematangan Anda yang sememangnya sangat-sangat diperlukan sebagai seorang wakil rakyat. Anda telah membuktikan bahwa Anda telah memahami tanggungjawab sebagai seorang wakil rakyat. Dan kualiti seperti inilah yang rakyat perlukan untuk mewakili suara mereka. Tahu apa yang mau dibuat dan mempunyai wawasan tentang masa depan rakyat Sabah, terutama sekali di DUN N18. Jadi justifikasi yang Anda berikan itu memang tidak dapat dinafikan. Orang yang cuba menafikan seperti yang ditampar berbalik-balik. Sebab apa yang Anda katakan itu bukan sesuatu yang palsu, bukan sesuatu yang bohong, tapi adalah kebenaran yang sebenarnya cuba dinafikan oleh semua pihak, terutama sekali bekas-bekas wakil rakyat sebelum ini. Jadi kepada rakyat Sabah, pengundi N1896 di sana, Anda telah melihat sendiri, Anda telah mendengar sendiri tentang bagaimana beliau memberikan Anda kefahaman yang sebenarnya perlu disampaikan selama ini. Tetapi setakat ini baru beliau saja yang jelas membuktikan dan telah memberikan kefahaman itu. Baiklah, kita meneruskan kepada soalan seterusnya. Apakah manifesto Anda sebagai calon bebas? Sila berikan pandangan Anda, sila berikan jawabannya. Terima kasih. Oke, bagi saya manifesto adalah satu janji palsu yang akan dibuat sering kali PRU atau PRN yang diadakan. So bagi saya, bro, saya minta maaf sebab saya tidak guna nama manifesto ni. Manifesto ni boleh buang laut. Nilai manifesto itu satu yang menjengkelkan, yang selalu orang guna untuk menarik minat untuk mengundi saja. Bunyinya sangat cantik, boleh dibuat-buat orang yang pandai menulis, orang yang pandai buat satu pancingan-pancingan emosi, itu yang membuatkan orang terpanggil untuk mengundi balik.
salah antara parti itu yang apalah, yang dorang pilih. Dorang parti pilihan yang ada di sanalah. Tapi pembawaan untuk seorang calon bebas itu berbeza. Terutama macam saya sendiri, saya memang tidak menggunakan manifesto karena dia dia seringkali digunakan yang sangat membuatkan kita rasa terhina. Dia membuatkan apabila kita percaya tu nanti diabaikan, jadi kita rasa macam kita dimungkiri dan juga kita tiada nilai sebagai apa ni? Sebagai rakyat yang diperlukan hanya untuk mengundi saja. So, saya memilih untuk menggerakkan satu aspirasi anak muda Sabah. Apa tu aspirasi anak muda Sabah? Aspirasi anak muda Sabah adalah satu gerakan ataupun usaha menuju atau membawa pemikiran-pemikiran baru anak muda supaya memberi manfaat kepada pembangunan terutamanya di Sabah. Saya berfikir begitu luas disebabkan aspirasi ini terlalu besar, bukan juga khusus untuk N18 tapi untuk seluruh Sabah sebenarnya. Apa yang saya buat sebelum ini, saya mencipta satu aplikasi yang mana aplikasi itu memberi atau mampu membuka peluang perniagaan dan juga pekerjaan ataupun pendapatan sampingan kepada rakyat. Dan dengan aplikasi ini dia mewujudkan satu ekosistem win-win yang menggerakkan ekonomi setempat, terutamanya rakyat yang ingin berbisnes terutamanya, atau rakyat yang ingin mendapatkan pendapatan menggunakan sistem bergerak on demand, menjadi atau membawa kenderaan hantar satu tempat ke tempat yang lain. So ini adalah peluang-peluang yang orang tidak nampak sebenarnya. Kita tend to think about big company, big corporation yang datang sama kita. Dan sebenarnya apabila kita melihat dari sudut perspektif lain, mereka sebenarnya memang memberikan peluang pekerjaan. Malang sekali mereka menggunakan polisi-polisi yang sangat berat sebelah. Jadi apa yang saya buat? Saya mencipta satu aplikasi yang memberi satu impak kepada ramai orang. Jadi dengan impak ini kita sudah membantu terlalu ramai orang untuk meneruskan kehidupan, untuk meningkatkan kualiti terutama dalam perniagaan dan juga pelbagai ruang-ruang yang kita mampu bangunkan menggunakan teknologi. Jadi aspirasi ini adalah salah satu cetusan ide di mana kita mewujudkan Sabah yang lebih baik. Itu baru aspirasi saya. Kita belum lagi tarik orang-orang ataupun anak-anak muda yang mempunyai pelbagai ide untuk mewujudkan Sabah yang lebih baik. Saya mahu membangkitkan ramai orang, anak-anak muda yang mempunyai pemikiran-pemikiran macam ni. Yang tidak kisah sebenarnya kita tidak mendapat ataupun kita tidak jadi kaya pun dengan usaha ini, tapi kita mampu win-win untuk meneruskan kehidupan kita di dunia ni, terutamanya di Sabah. So, aspirasi anak muda Sabah adalah cetusan idea supaya kita melihat satu perjuangan itu bukan sekadar waktu janji PRN ataupun PRU, tapi dia adalah satu perjuangan yang panjang. Perjuangan yang sangat panjang sehingga sampai satu tahap bila kita mendapat sokongan ataupun kebangkitan rakyat terutamanya anak muda untuk menjadikan dan berlumba-lumba menjadikan Sabah lebih baik, itu sudah satu pencapaian yang terbesar dalam aspirasi ini. So perjuangan saya sudah dimulakan pun. Sudah mula. Jadi kenapa saya mau meletakkan satu manifesto sedangkan saya sudah menggerakkan usaha ini? Saya sudah memberikan satu usaha yang bernilai global. Maksudnya aplikasi
yang sebenarnya tidak dicetuskan pun sebelum nih. Tapi kita mampu membawa pembaharuan-pembaharuan ini. Saya membawa Sabah menjadi salah satu senarai rakyatnya yang menyertai pembangunan-pembangunan teknologi aplikasi yang bertaraf global. Malangnya kita ada kita ada PKP kan, tapi kita tetap progres. Kita tetap progres. Saya sudah merangka pelbagai strategi, pelbagai fungsi-fungsi baru supaya selain saya membantu rider, driver, saya juga membantu para peniaga yang dari rumah. Bayangkan, saya mampu menggerakkan ekonomi setempat walaupun waktu itu PKP pertama dengan kedua yang orang tidak boleh bergerak pun. Macam mana perkara kecil yang saya buat nih mampu menggerakkan ekonomi setempat apabila orang yang berniaga dari rumah ataupun orang yang berbisnes tapi dia tidak dapat buka kedai, so dia berniaga dari rumah, kita mampu menghubungkan mereka kepada customer menggunakan kita punya rider. So, ini ide yang sangat ringkas tapi sebenarnya berisi. Kita mampu menggerakkan ekonomi setempat, itu yang paling penting. Apabila berlaku transaksi, dia akan membolehkan penjual mendapat uang, keuntungan, dan dapat rolling, rider dapat gaji, ataupun tas yang dia buat tuh akan dibayar, dan customer, dia dapat produk ataupun servis yang dia mau. So, ini adalah salah satu contoh ekosistem yang saya cipta, hasil daripada aspirasi anak muda Sabah. Saya percaya berapa banyak pun idea-idea yang kita ada, apabila kita stuck, diikat, kita tidak mampu berfikir, ataupun kita dibelenggu dengan pemikiran-pemikiran kuda tua, ataupun dasar-dasar parti yang menyebabkan kita tidak mampu melontarkan pikiran kita, itu membuatkan kita tidak progres. Dan kita terpaksa mengikut manifesto, mengikut acuan mereka, tapi sebenarnya dia tidak pun akan mampu tercapai disebabkan benda itu mustahil. Apa yang berlaku sebelum ini, dalam sejarah politik yang berlaku sangat singkat, terutama pada zaman PH ini, banyak manifesto yang berlaku yang tidak ditunaikan. Ini membuatkan rakyat rasa kecewa. Tapi adakah bila kita rasa kecewa tuh nanti bila PRU lagi ada keluar satu manifesto lagi kita akan kembali percaya lagi. Kita kena berhenti untuk berfikiran seperti begitu. Kita kena keluar daripada pemikiran-pemikiran lain, pemikiran-pemikiran yang hanya ada pilihan yang terhad. Kita kena keluar daripada pilihan-pilihan ini, kita kena pergi kepada pelbagai alternatif yang ada. Saya percaya setiap anak muda itu mempunyai jawapan-jawapan alternatif ataupun solusi-solusi yang mampu dicipta. Masalahnya sekarang berapa ramai anak muda yang mampu bersuara? Berapa ramai anak muda yang mampu melontarkan pikirannya dan juga dia diimplementasikan ke tindakan. Sekadar kita berfikir, kita cuma menyatakan sesuatu tapi tidak tindakan, itu memang masalah. Dan masalah ini memang sedang dan selalu berlaku pada kepimpinan-kepimpinan yang terdahulu. Banyak perkara kecil yang kita abaikan, tapi sebenarnya mereka fokus kepada perkara yang lebih besar dan meninggalkan perkara yang kecil. Apalagi yang saya bilang tadi, mereka terlalu main politik sampai satu tahap mereka lupa bahwa ada rakyat yang terabai. Dan wakil-wakil rakyat ini, dia sudah lupa bahwa fungsinya kerana masa itu dia sudah berkuasa. Saya rasa bersyukur juga kerana adanya snap election ni, disebabkan kita kena kembalikan hak rakyat untuk memilih. Kita kena kembalikan kepada fitrah supaya rakyat merasakan pilihan mereka perlu dihargai. Kita tidak mau sudah wujudkan atau melihat apabila berlaku lagi kerajaan yang dibentuk nanti,
akan ada isu lompat melompat antara satu sama lain. So ini berkaitan dengan integriti dan dia akan menghancurkan harapan rakyat apabila dia membaca manifesto-manifesto mereka. So itu satu yang kita bikin rasa muak. So kembali kepada saya terangkan tadi, aspirasi itu lebih penting. Dia membawa kepada perjuangan yang sangat jelas. Kita menuju ke arah mana? Kita sudah letak kita mau jadi apa? Kita mau jadi sesuatu yang lebih baik di masa depan. Kita sudah merangka laluan-laluan dia macam mana dan macam mana persediaan kita untuk mewujudkan kejayaan-kejayaan ini melalui proses yang kita buat, terutamanya memanfaatkan rakyat dengan memberikan mereka peluang, terutama contohnya peluang pekerjaan, bisnis, dan juga peluang-peluang pendidikan yang lain yang lebih bersifat global, yang mana rakyat tidak perlu lagi berpikir dia kena jadi selama-lamanya kena jadi pekerja biasa. Sedangkan kita ada banyak zaman sekarang cara untuk kita upgrade untuk menjadikan kita punya pendapatan lebih baik, malah kita mampu mengeluarkan diri kita daripada kancah kemiskinan. Itu yang lebih penting. Saya seorang anak muda, anak yang membesar di kampung Mensiang Menggatal. Semasa kecil hidup sangat susah, berjalan kaki setiap hari ke sekolah, balik rumah, korek sampah, cari tin, jual, dapat untung 20 sen pun cukup. Tapi adakah kita mau terus begitu untuk anak kita nanti, anak keturunan kita? Mereka terpaksa berpikir macam mana mau survive. Sebab dorang tahu ibu bapak dorang susah. Adakah kita mau perkara itu berlaku? Tidak kan? Jadi dengan atas tanggung jawab itu kita harus sediakan mereka laluan-laluan kejayaan. Laluan-laluan di mana mereka ada tempat untuk mereka bersandar nanti. Itu yang lebih penting. Jadi ini yang saya katakan, manifesto harus buang laut. Dia cuma digunakan untuk memancing rakyat. Ada benda mungkin orang boleh capai, yes. Tapi kebanyakan manifesto hanya untuk mencungkil emosi rakyat supaya kembali memilih mereka, memberi mandat dan kepercayaan. So itu saya tidak setuju. Okey, terima kasih Tab Brother kerana telah memberitahu, telah memperjelaskan, apa yang diperjuangkan. Instead of using manifesto, anda memilih menggunakan aspirasi. Manifesto seperti yang Tab Brother kongsikan sebentar tadi, ia telah didoktrinkan selama ini di dalam minda kita. Macam setiap kali kalau pilihan raya kita akan melihat, mendengar parti-parti mempamerkan dorang punya janji-janji yang dikenali sebagai manifesto. Tetapi selepas pilihan raya ia berakhir dengan kekecewaan. Tetapi pembawaan anda di dalam pilihan raya ini, anda menggunakan aspirasi yang telah memberi pengertian baru, iaitu ia bukan sebuah janji, tetapi adalah sebuah perjuangan. Perjuangan untuk menjadikan keadaan yang sekarang menjadi lebih baik. Jadi ia memberikan satu aura, satu tenaga untuk berusaha mencapai aspirasi itu. Jadi terima kasih atas penjelasan itu dan kita akan beralih kepada soalan seterusnya. Jikalau anda kalah, apakah rancangan anda seterusnya? Silakan. Soalan ini bro, dia memang banyak orang tanya. Sebab kita bebaskan, jadi orang akan sentiasa pikir bebas ini akan kalah.
Dan bebas nih dia pemecah undi, dia cuma divert pemikiran orang, macam tuh. Tapi orang tidak melihat nilai kita karena mempunyai doktrin-doktrin yang lama nih sangat sangat memerlukan masa untuk kita cairkan supaya rakyat mampu berpikir lebih jauh daripada apa yang mereka mampu pikir sekarang. Jadi saya mampu katakan I have nothing to lose. Saya tidak apa-apa yang rugi apabila saya kalah. Saya tidak akan merasa rugi, saya tidak akan merasa malu, saya tidak akan rasa sia-sia perjuangan saya. Disebabkan suara-suara ini kita punya objektif sudah tercapai sebenarnya untuk sebelum mengundi lagi pun sebenarnya. Kita sudah membangkitkan ramai anak muda sekarang. Baru-baru ini saya nampak ada satu grup anak muda bangkit sepanggar. Mereka sudah form satu grup. Mereka wujudkan satu grup, siap buat baju, banner. Mereka sudah berkumpul untuk mewujudkan pemikir-pemikir muda. Itu baru rakyat di Sepanggar, anak muda di Sepanggar. Jadi, apa yang saya rugi bila saya kalah? Ada orang yang selama ini hardcore dengan satu parti. Akhirnya bila saya berdiri, saya nampak dia resign sebagai anak muda. Suara-suara bangkit itu membakar di pelbagai sudut di Sabah nih. Saya tidak klaim itu usaha saya satu orang, tapi suara-suara kebangkitan anak muda is real. Benda ini sedang berlaku. Mereka di luar sana, para pemimpin kuda tua di luar sana, jangan rendahkan anak muda yang sedang bangkit. Jangan abaikan suara-suara mereka nih. Karena mungkin sekarang kamu boleh menang, tapi akhirnya kita sedang mematangkan diri kita untuk menuju satu tahap kematangan yang lebih baik. Dan kita akan pasti melapiskan pemimpin-pemimpin yang kita rasa tidak sesuai untuk mentadbir di Sabah. Jadi, bagi saya, objektif saya hampir selesai, yaitu menyuarakan kebangkitan-kebangkitan serta aspirasi anak muda yang perlu anak muda terutamanya mendengar. Jadi, dengan kejayaan-kejayaan ini, dengan adanya fokus pihak media dalam usaha saya, dia memudahkan saya untuk menyampaikan message sebenar kita. Hati kita, hati di yang terdalam nih. Kita sudah lontarkan dan ramai sudah yang menyahut seruan bangkit. Saya tidak menyeru untuk ramai bangkit dan pergi bertanding bebas. Tapi saya menyuruh kepada anak muda di luar sana supaya berani bersuara, berani mengeluarkan potensi, berani show yourself, dan akhirnya kena berani juga siapa yang berpotensi, tandingkan diri Anda. Tidak kira apa parti sekalipun, maupun mempunyai perjuangan yang lebih khusus menjadi bebas, silakan. Berani bersuara, berani melontarkan apa saja yang kita inginkan untuk menyediakan hamparan masa depan yang lebih baik. Kalau kita tidak perancangan masa depan yang lebih baik, kita akan menjadi iri om iri. Itu saja. Ulang-ulang itu saja. Tidak akan pergi jauh lagi. Tapi bila kita sudah menghamparkan satu perancangan rapi, macam mana kita mau membangkitkan rakyat, terutamanya anak muda, supaya mereka mampu berdikari, mereka mampu bersuara,
mereka mampu berbisnis, berkolaborasi, membangkitkan ekonomi sendiri tanpa perlu mengharapkan dana kerajaan sekalipun. Kita pasti maju. Yang penting dengan syarat kita anak muda harus bersatu. Jadi kalau saya kalah sekalipun, saya tidak rugi apa-apa. Karena ramai sudah rakyat sudah tahu bahwa pentingnya bersuara. Tapi bayangkan, sebelum saya jadi wakil rakyat, maksud saya, kalau saya menang, saya mampu membantu lebih ramai orang. Bayangkan, saya tidak jadi wakil rakyat pun, saya sudah bantu lebih ramai orang. Tapi kepuasan saya adalah mencipta satu kaedah ataupun peluang-peluang yang lebih besar untuk memanfaatkan rakyat itu sendiri. Rakyat kita sebenarnya sedang haus untuk perubahan yang sebenar. Dia lebih kepada fitrah kita sendiri. Peluang peluang kita di mana sebenarnya? Di mana kita mau pergi sebenarnya? Jadi kena kena ada langkah pertama supaya saya diberi mandat untuk jadi wakil rakyat bermula di N18 IN6. Jadi saya mampu memberikan curahan-curahan ide yang lebih baik supaya menjadikan fitrah ini disentuh, supaya mereka semua mendapat kebaikan yang lebih hebat lagi lepas nih. Kita tahu di IN6 memang banyak masalah, terutamanya dalam dalam infrastruktur, keperluan-keperluan pembangunan di kampung, dan juga pelbagai lagi masalah lain yang kita perlu selesaikan. Dan itu semua pasti ada cara dan jalan yang mampu kita buat untuk menyelesaikan perkara itu. Tapi yang paling penting sekali, persoalan-persoalan harus diutarakan mengikut keadaan yang sebaiknya, bukan kita menyoalkan suatu perkara yang kita tidak tahu di depan, seolah-olah kita akan jadi Tuhan, kita memberikan jawaban yang sangat liar, yang sebenarnya benda itu tidak mampu pun dilakukan. And bila saya kalah, saya tetap meneruskan kerja-kerja aspirasi ini. Itulah dinamakan aspirasi anak muda Sabah. Dia tidak akan stop. Kita akan melalui pelbagai platform macam mana sekalipun, yang paling penting objektif kita selesai, tercapai. Kita mau manfaat itu, prosperity itu, kemakmuran itu dibahagikan bersama. Rakyat harus menikmati kebaikan hasil daripada usaha kita. Jadi itu adalah satu cara saya untuk teruskan perjuangan ini. Saya tetap meneruskan perjuangan, tidak akan kalah, tidak akan mengalah. Cuma dengan platform menjadi wakil rakyat akan membawa satu loncatan aspirasi yang lebih besar lagi. Tidak tidak kisah di Inanam, apalagi di seluruh Sabah. Kita sudah membuat beberapa platform yang lebih besar, grand plan. Walaupun saya seorang yang mungkin orang lain pikir tiada nilai, tapi kita tetap buat benda ini secara percuma. Kenapa saya perlu kerja secara percuma, sedangkan saya boleh kayakan diri saya sendiri? Tapi inilah nama dia, kepuasan-kepuasan dalam hidup. Saya mendapat inner peace, kebahagiaan dalam diri saya apabila saya membantu orang lain. Itu kebahagiaan yang saya dapat. Jadi, saya tidak akan rugi apa-apa bila saya kalah, tapi semestinya bila Anda pikir ataupun Anda yakin dan pasti bahwa saya mampu bawa perubahan, maka loncatan perubahan itu akan berlaku secepat yang mungkin. Karena rakyat adalah bos,
Mereka juga yang mampu naikkan kita, mereka juga yang mampu turunkan kita. Jadi saya yakin apa saja yang saya buat, saya sudah biasa bila rakyat watching, melihat tindakan kita. Jadi kita tidak akan bergerak atau berganjak atau dibeli atau macam mana apabila kita sudah mendapat manfaat itu sendiri. So itulah kelebihan apabila kita menjadi bebas dan berkecuali. Bukan pemberat kepada siapa-siapa, tidak backup itu ini, tidak disokong, didokong, saya diberi mandat kepada rakyat untuk bertanding dalam PRN di N18 IN6. Itu bro. Tidak suara bro. Sorry. Ya, terima kasih brother. Anda telah memberikan satu kefahaman, penjelasan yang jelas bahwa sama ada Anda kalah atau menang, apa yang telah Anda tetapkan melalui aspirasi Anda akan tetap diteruskan. Jadi, ya sesuatu yang luar biasa sebenarnya, sebab selama ini jikalau macam parti politik, mereka meletakkan janji-janji mereka melalui manifesto. Manifesto itu hanya akan mampu ditunaikan jikalau mereka menang. Jadi ini macam secara tidak langsung membuatkan wujud paksaan secara tidak langsung untuk rakyat mengundi mereka. Jikalau tidak undi, tidak akan terlaksana. Tetapi melalui perjuangan bro, Anda menggunakan aspirasi, sama ada rakyat undi atau tidak, ia tetap dilaksanakan. Jadi ia sesuatu yang sungguh mulia, sungguh macam ikhlas. Bukan macam, tapi sebenarnya adalah ikhlas. Dan inilah wakil pemimpin yang diperlukan di DUN N18 Inanam, dan sudah tentu jenis kepemimpinan inilah yang diperlukan oleh semua DUN di Sabah. Baiklah, kita meneruskan untuk soalan yang terakhir. Apakah pesanan Anda kepada pengundi-pengundi DUN N18 Inanam? Persilakan. Saya seorang yang sederhana. Saya tidak mau apa-apa sebenarnya dalam perjuangan ini. Saya tidak mau ada in return kepada saya, disebabkan kepuasan saya adalah untuk menjalankan tanggung jawab sebagai rakyat yang mempunyai kepakaran, dan kepakaran itu saya percaya mampu memberi manfaat kepada rakyat yang lain. Saya seorang rakyat biasa yang tiada nilai pangkat ataupun harta. Saya menjalankan perniagaan, segalanya adalah dengan konsep social business ataupun bisnis sosial. Apakah itu social business atau bisnis sosial? Bisnis sosial nih, kita mewujudkan satu project yang mana kita mau memberi ataupun memberi impact besar kepada sesuatu community itu sendiri. Jadi dengan project-project ini, kita akan mendapat hasilnya. Dan hasil nih, dia cuma membantu untuk menggerakkan ekosistem bisnis itu sendiri, membayar kos-kos yang diperlukan, gaji-gaji staff, dan juga R&D yang kita perlukan, research and development, dan akhir sekali dia akan putar balik kepada rakyat. Macam itu. Contohnya macam saya mewujudkan Retrana ini, kita spend ratusan ribu ringgit untuk mewujudkan aplikasi ini. Melalui investor yang sangat yakin dengan kewujudan aplikasi ini akan memberikan impact kepada masyarakat. Jadi dengan
dengan adanya ekosistem ini wujud, dia tetap akan mendapat uang kembali ataupun keuntungan, dan nilai-nilai itu kita akan putarkan semula dalam bentuk R&D, dalam bentuk fungsi yang baru, ataupun dalam bentuk sesuatu yang boleh kita memberi peluang kepada rakyat untuk berkembang. Kita akan menggerakkan ekosistem ini dan hasilnya kita mampu mewujudkan satu pasaran yang baru, di mana rakyat sebenarnya tidak terfikir pun benda ini ada wujud di Sabah. Tapi kita telah melakukannya. Orang berfikir dunia on-demand application ini hanya orang ataupun hanya syarikat corporate yang mampu membuatnya. Tapi bayangkan orang yang kerdil macam saya macam ni mampu buat. Kenapa? Sebab kita ada sistem yang mampu ada daya tahan dan daya berkembang yang tinggi. Dan kita mampu membuat supaya ia akan memberi impak yang besar kepada masyarakat kelak. Dan dia akan mampu membayar dirinya sendiri. Projek ini akan mampu funding diri dia sendiri apabila engine kita andaikan sistem ini engine, dia akan hidup dan bergerak sendiri sudah. Disebabkan resource itu akan berputar-putar dan dia mampu membayar segala kos dan juga mengembalikan sesuatu kepada kita punya pelabur. Jadi imagine bila kita mewujudkan lebih banyak program seperti begini dalam sektor yang lain, terutama dalam sektor contracting, business, food. So banyak ekosistem ini akan wujud dan mampu menggerakkan ekonomi setempat dan mampu membayar diri dia sendiri. Dan tidak ramai yang tahu perkara ini sebenarnya. Saya di antara penggerak social business yang tegar di Sabah. Saya buat tanpa pikir saya mau dapat keuntungan yang sangat besar. Jadi saya cuma mau lontarkan perasaan dan keinginan saya itu kepada semua bahwa saya bekerja untuk rakyat walaupun saya bukan jadi wakil rakyat. Cuma saya perlu bantuan rakyat supaya aspirasi ini dapat dilancarkan lebih besar, mampu dibawakan lebih hebat lagi. Dengan kemuakan kita dengan politik yang tidak stabil sebelum ini, kita risau, ada kerisauan apabila kita menjalankan perkara-perkara ini, kita tidak mampu mewujudkan masa depan yang cemerlang untuk projek kita disebabkan ketidakpastian nih. Dan ekonomi pula akan menjadi tidak stabil dan orang akan merasa takut. Ada yang merasa keuangan mereka akan terefek dengan keadaan-keadaan macam ini. So itu akan memberikan risiko-risiko yang kita tidak mau dengan projek ini kerana dia bersifat mandiri, bersifat merdeka. Apabila ekosistemnya terganggu, terutama dalam ekonomi yang tidak menentu, membuatkan demand menjadi turun dan tiada penggunaan customer yang lebih ramai, maka itu adalah kerugian-kerugian yang disebabkan yang kita tidak boleh kawal sudah. Ya dihasilkan oleh orang-orang yang suka bermain politik di atas sana. Jadi, sekali lagi saya mau pesan kepada pengundi-pengundi DUN 18 saya mau pesan kepada ibu-ibu, bapak-bapak yang mempunyai anak, remaja, belia, yang masih kecil, masih baby,
izinkan saya memimpin anak-anak Anda. Izinkan saya membawa anak-anak muda supaya menuju ke destinasi masa depan dan juga melihat sesuatu yang lebih baik di depan sana. Saya perlu keizinan daripada orang-orang tua di luar sana di N1896. Jadikanlah saya pemimpin Anda. Jadikanlah saya untuk memimpin anak-anak Anda supaya dapat melihat masa depan itu lebih jelas. Kita mau supaya anak-anak kita merdeka. Dia bermula dengan merdeka jiwa dia sendiri. Kita tidak mau lagi jadi anak-anak yang mengharapkan bantuan. Kita tidak mau jadi anak-anak yang menunggu peruntukan. Saya orang yang sangat susah dulu. Saya berjaya keluar daripada kancah kemiskinan dan mampu bergerak sendiri tanpa bantuan. Jadi saya mempunyai laluan perjalanan ini dan saya sudah menjadikan dia satu resepi supaya anak-anak tuan-tuan dan puan-puan dapat bersama-sama saya untuk menjadikan Sabah lebih baik, tapi kita bermula dengan N1896. Karena perjuangan ini bersifat lebih besar daripada apa yang Anda pikirkan. Jadi sekali lagi, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, bapak-bapak yang saya hormati, saya tidak merendahkan sedikit pun niat saya untuk merendahkan orang-orang tua, orang-orang yang lebih tua, karena saya masih ada ibu bapak yang saya sangat kasihi. Jadi, saya memohon dengan adanya keterbukaan Anda supaya saya mampu memimpin anak-anak Anda semua untuk jadikan nasib kami nih anak muda menjadi lebih baik, menjadi lebih cerah di masa depan. Dengan adanya langkah pertama nih, berbagai aspirasi yang kita jalankan mampu dihebatkan dan kita tidak akan ketinggalan lagi. Dan bila kita sudah merdeka, jiwa kita, keuangan kita, pemikiran kita, maka kita sudah tidak kisah pun sudah permainan politik di sana, tapi kita sudah boleh memimpin sendiri menggunakan acuan anak muda itu sendiri. Jadi pilihlah bakal calon pemimpin yang mempunyai credibility dengan nilai tambah yang lebih besar yang kita mampu melihat lebih jauh. Bukan sekadar menyelesaikan atap Anda, beras Anda, dan juga jalan raya Anda. Tapi kita bermula dengan fitrah kita sebagai rakyat yang memerlukan satu loncatan pemikiran yang lebih baru supaya kita mampu memberi sumbangan yang terbaik dan berbagai perkara kita mampu selesaikan tanpa perlu mengharapkan dana kerajaan. Jadi bayangkan apabila saya menjadi wakil rakyat Anda, segalanya mampu tercapai dengan berbagai solusi dan kita membuka peluang kepada anak muda untuk menyertai pemikiran-pemikiran baru supaya kita mampu menjadikan sesuatu perkara itu menjadi lebih baik dan diperbaiki dari semasa ke semasa. So itu saja, bro. Terima kasih, brother. Anda telah menyampaikan satu pesanan yang sangat bermakna, yang sangat menyentuh hati kepada golongan ibu bapa di luar sana. Anda telah menawarkan kepimpinan Anda, memberikan mereka keyakinan bahwa Anda adalah seorang yang bertanggung jawab yang ingin membawa perubahan di DUN N1896, yang mana Anda ingin memimpin anak-anak mereka
membawa mereka bersama-sama di dalam perjalanan yang telah berlalui agar mereka dapat memerdekakan diri dalam semua aspek yang akan membuatkan masa depan mereka, generasi seterusnya tidak lagi akan bergantung kepada pihak kerajaan khususnya, tetapi mampu membuat keputusan yang bebas seperti mana yang Anda telah lakukan pada masa ini. Jadi, kepada Anda di luar sana yang telah mengikuti live video ini dari mula sehingga ke akhir, Anda telah mendengar sendiri tentang bagaimana beliau mampu untuk menjaga N1896 dan bukan saja menjaga tetapi membawa perubahan yang jelas yang diperlukan selama ini. Beliau juga mempunyai kualiti kepimpinan yang selama ini rakyat khususnya di N1896 dahagakan selama ini, yang selama ini dicari-cari, akhirnya kini Anda telah menemui di hadapan mata Anda. Bantu beliau Hajmat Nora Sirul Nur Taib untuk memenangi kerusi N1896 ini, kerana tanpa sokongan Anda, ia tidak akan mampu membawa aspirasi ini. Tetapi dengan sokongan Anda, bukan sahaja mampu membawa, tetapi mampu memberi impak yang lebih besar lagi. Jadi kepada Anda di sana, mohon sebarkan video ini. Anda juga boleh download video ini dan sebarkan, jadikan video ini viral agar semua penduduk N1896 yang sudah boleh mengundi, yang berjumlah 26,000, mendapat mesej beliau ini. Jadi saya kira sekarang kita sudah menghampiri akhir sesi live video ini. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan berada tak ada apa-apa mau cakap lagi? Sampaikan. Kepada tadi saya minta kebenaran kepada ibu bapa untuk menyokong saya, kepada anak muda di luar sana di N1896, jangan sembunyikan perasaan Anda untuk perubahan, keluarkan diri Anda daripada belenggu doktrin yang lama, pemikiran yang lama. Kita harus membuat perubahan. Perubahan ini memang memerlukan masa, tapi kita perlukan langkah pertama. Setiap kejayaan yang dibuat perlu ada langkah pertama. Tanpa langkah pertama, kita tidak akan bergerak kemana-mana pun. Jadi, saya menggadaikan diri saya untuk membuat langkah pertama ini melalui suara aspirasi anak Sabah, supaya kita mampu menuju ke satu tahap yang lebih baik, yang mana kita mampu melebarkan ruang peluang dalam apa saja sektor atau perjuangan yang kita ingin sampaikan, dan akhirnya dia akan kembali kepada diri kita sendiri dan kita akan menjadi lebih kuat, lebih berjaya, dan lebih merdeka di jiwa. Saya banyak kali bersuara dengan isu-isu yang lebih besar. Saya bersuara tentang MH63, saya bersuara tentang PTI, saya bersuara tentang macam-macam sekalipun, dan satu tahap itu saya berpikir, rakyat tidak akan mampu membuat keputusan apabila diri mereka tidak merdeka. Kita tidak akan mampu memerdekakan negara kita jika sekiranya rakyat itu tidak memerdekakan jiwa mereka dulu. Selagi diri kita dibelenggu oleh satu ikatan-ikatan doktrin lama yang membuatkan kita rasa takut, maksudnya kita masih diikat. Jika Anda masih rasa takut, masih ada rasa ketakutan apabila melontarkan satu ide baru, bermakna Anda sedang dibelenggu. Jadi,
pecahkan doktrin ini, putuskan belenggu ini, bukakan jiwa Anda, berani bersuara, berani bangkit. Kali ini bantu saya untuk buat langkah pertama. Selepas ini kita ramai-ramai lakukan perubahan dengan lebih ramai, suara anak muda akan bangkit memenuhi ruang angkasa di Sabah. Itu sih ya. Baiklah, dengan itu segala message yang telah disampaikan tadi harap ia memberi manfaat, makna kepada anda. Dan sepanjang tempo beliau berkempen, bantu beliau untuk sebarkan segala message beliau di dalam grup WhatsApp, di dalam close group Facebook dan mana-mana yang difikirkan mampu untuk message ini sampai kepada pengundi-pengundi DUN N18 Inanam. Jadi dengan itu kami mengakhiri sesi ini dan mungkin akan ada sesi-sesi yang seterusnya, tetapi untuk malam ini cukuplah sampai di sini saja dan kami ingin mengucapkan selamat malam, selamat beristirahat dan terima kasih. Ya, Selamat malam. Bye-bye.